Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshvr wa we kà vgo dòng taq nø Saint Hugh of Grenoble wa we shànshér vsvng tiq gǿ ò lvpat mvshvr svng tashìlv́m waí. Pyindit móngdàn nv̀msvr lap ø vl we Dauphin wamà kèní Saint Hugh nø ang lvpat 25 nøng mvril taq ni Kanan upadi svng cv́n dvgøm we roqgalshú tiq gǿ í yà ngì. Shvngø̀mré dvrá svng roqgal we tvrà taq ø Saint Gregory shvngøt svng kadvgvp gø toò we tiq gǿ gø íe. Saint Hugh nø kv́mnøt tvrà gvray paqzí dang taq vshø̀m nǿng døp cv̄nshì yà ngì. Inìgø jól lún we tvrà mvlú nò shvngø̀mré vdòng taq ø gø ang mvdv̀m taq gø ngv̀nshàí dvløt gvzv̀m we gvzà vhøm yà ngà. Di 1084 nøng taq Saint Hugh nø Saint Bruno nvng ang mvdò chuq gǿ maq nø Elphin wamà taq mòngkà dvsha ngò nø shvrúngshú zùng tiqlòng svng vrvng yà ngà. We shvrúngshú zùng svng nø Grande Chartreuse wa nø tøòe. Saint Hugh taqkèní we shvrúngshú zùng svng rvtø̀ vrv̀m vriqò we washì yà ngì. Shvrúngshú zùng màngrì kaq svng dvshà mvhøt we tvrà svng zí lún zán lúnlv́m tvrà vjúrøt dvzaqshìlv́m tvrà vjúrøt kàrì taq ø wa dvrá tvrà svng døkshìlv́m tvrà rì svng cv̄na ráà we gø íe. Ang tiq gǿ taqkèní v́mmaq vnatshì we shagé vnatshì we tvrà taq dvzaqshì we í nø dvshà vsvng rì kaq chutchv́ng lúnlv́m dvpvt gø angò zaqshøp rì shvngbe svng nà mò nø tubùm dvzaqshì yà ngì we tiq gǿ gø íe. Ang nø rvtø̀ vrv̀m zaqlè tvrà di we gǿ gø í we taq vsvng kayaqí gø ang kaq svng vpø̄ yà ngà. Saint Hugh nø ang lvpat 40 nøng AD 1132 nøng taq be yà ngì nø vní nǿng vle bǿì wekvt ang kaq svng shànshér vsvng tiq gǿ ku mvcvt ráà we gø íe. Kà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.